Sangrong salo Howrah River Development Project no kaisa kotor pandani bisingtwi chengsawi rikha Montri Okra Doctor Manik Saha. Smart City Limited samung bwtangni bisingtwi kwtal bedogwi Howrah twimani ganani ginini amchaini hamkraini samung bwtangbo chengsawi rijakha. Pandao Montri Okrano karibo manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, MLA Surajit Dutta tei Municipal Commissioner Shailesh Kumar Yadav no khobwi yakchu Mayor Monika Das Dutta. Ha kotor tei phatar ha kotorni kwbangma mothani chubachu bai kwtal naithothok khwlaiwi swnamjaknai o Howrah twimano. Pandao kok narwkna thangwi omo haino kok saka Montri Okra Doctor Manik Saha. Amchai hamkrai tei Smart City samungo Mayor tei bini bodolni tangkwrakni samungo bo bolaiwi kha kaham yapharkha Montri Okra. এরকম হলে কিরকম হতো, কিন্তু স্বপ্নটাকে যখন বাস্তবায়িত হয়, তখন মনে হয় যে স্বপ্নকেও ইচ্ছা করলে বাস্তবায়িত করা যায়। আমি এই যে cities, the program which is under cities, cities means City Investment to Innovate, Integrate and Sustain program, which is a joint program of French Development Agency, FD, European Union, EU, Ministry of Housing and Urban Affairs, Government of India, National Institute of Urban Affairs, NIUA। এই যে মিলিতভাবে এই যে প্রজেক্টটা করছে, এরা সবাই মিলে একটা জয়েন্ট ভেঞ্চারের মাধ্যমে এই প্রজেক্টটা করছে। সত্যিই ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব। Agini jorao je hamsamungni imang hasteni lukurok nugwi phaikha, tabuk baithangni jorao BJP haphangni jorao bo imangrok kubui wngnani chengwi tongkha hwnwi sakha Montri Okra. Baithang jorani o haphang lukurokni haphang hwnwi sakha bo. Howrah twimani o project ni samung bwtang phaikhe omo lukurokni khano tongthok rinani kaisa thai wngwi bachanai hwnwi sakha Montri Okra. Ha kotorni logio hasteo bo kaham khe naikolwi hamsamung rinani bagwi Montri Bokhorok Narendra Modi bo kha kaham yapharkha Montri Okrano. বিভিন্ন গুণীজনেরা আসেন, বিভিন্ন লোকেরা আসেন, আমাদের সাথে কথা বলেন। আগরতলা সিটিকে দেখে ওরা এত অভিভূত, এত সুন্দর আগরতলা সিটি হতে পারে। এবং আমরা বলি আগরতলা একটা তিলোত্তমা শহর, এবং সেই দিশাই কিন্তু চলছে। আর এটা হয়ে গেলে তো আমরা নিশ্চিত যে আগামী দিনে এখানে কত সুন্দর একটা দৃষ্টিনন্দন একটা অবস্থা আমাদের আগরতলাতে আসবে। তো আমাদের ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট, আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন, আমরা সবাই মিলে কাজ করছি, মানুষের স্বার্থে আমরা কাজ করছি, মানুষকে স্বাচ্ছন্দ্য দেওয়ার কাজ করছি। আমরা সবসময় বলছি, আমাদের যে এই সরকার, আপনাদের যেন সরকার এরকম না ভাবেন, আমার সরকার, সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। Agartala Smart City samung bwtangni bisingtwi hasteni kwbangma thaio naithothok khe swnamwi tisakha haste haphang. Bureau Report, Kok Khorang.